Dawtmi nulepa ulenau hna, atu caan zongah Pathian nih damnak a kan pek i a thawngṭha hrawmṭi khawhnak caanṭha kan hmuh caah kan biakmi kan Pathian a min kan thangṭhat ko. Tutan thawngṭha kai thimmi Baibal ka van rel ta lai. Genesis dal 16 caang 33. Genesis dal 16 caang 33 kha a si lai. Hagar nih cun amah le amah kha a ka hmutu cu ka hmuh taktak ko maw tiah aa hal i cucaah Bawipa cu nang cu mi a hmutu Pathian na si ti min in a auh. Hika Baibal cacang te hi tutan ah i ruahṭi dingah kan sawm hna. Hagar nih Pathian kha mi a hmutu Pathian tiin a auh. Kan Baibal cang te hi minute 5 chungah rel khawh dihmi a si. Genesis dal 16 a si i caang 16 tiang a um. Caan tawite van kau i van rel khawh colh dingmi Baibal cacang a si. Cun minung tampi kong a si lo. Abraham le a nupi Sarai le a salnu Hagar minung pathum hna kong te lawng kha a si fawn i caan tawite a hung langmi video zat lan in kan chim si ahcun hi a khanset pakhat te a rak lang ta mi te khi a si ko. Cucu zeidah a si ti si ahcun atu kan relmi te kha Hagar kong a si i Hagar hi zei min tu dah a si ti kha kan zoh hmasa lai. Zeicahtiah Hagar nih Pathian a kawh ning te kha tuchun ah cawn kan duhmi a si. Hagar hi a sining kan zoh tikah nutling mipuitling a si cang. Sihmanhsehlaw Abraham timi pa i a nupi Sarai i a salnu tu a si. Kha sal a si ko. Hagar dirhmun cu sal a si. Cu sal cu a bawinu Sarai nih fa a hrin khawh lo tikah a vapa Abraham kha a chimh i ka salnu khi ihpi law fa ka hrin piak seh tiah a vapa Abraham kha a hei ti ko i Abraham nih um e a hei ti ko i a salnu cu nupi ah a vai tuah colh ko. Zeicahtiah minung hrinfa a si nain sal a si caah a bawinu nih a chimh ning bantukin zeipaoh a tuah ding kha a rian a si. Fa a hei pawi ko. Cu tikah a vai phorhlaw ṭhan. A bawinu Sarai hmanh kha zeirel loin a vung um ṭhan i cu tikah cun a bawinu tiang a hei nehsawh. Hiti a nunnak van tuak tikah cun mizah hngal lo ngai, mi mah le mah neh hnu aa hngal lo ngaimi, sining aa philh ngaimi nu kha a si. Cu hnu ah cun a bawinu nih ah mai hi kan pa kha ka pek i kan pa nih zei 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 chim loin a vai ihpi sawhsawh i fa a pawi tikah keimah a ka neh sawh ṭhanmi cu kan pa santaih lo si ti a kawi Abraham kha. Kan pa nangmah santlaih lo si. Salnu nih keimah a ka neh sawh ṭhanmi hi nangmah santlaih lo a si. A ti tikah Abraham nih nangmah sal a si ko i na duh ning in tuah ko ca a ti tikah a bawinu nih a van hrem ve i an chungkhar ah fak deuh in a van hrem. Cu tikah a celh ve ti lo i a zaam. A zaam tikah a fapaw he a zaam. Sa Hagar dirhmun hi salnu si i a duh paoh in an ihpi i fa nam pawiter i cu bu a vai phorh sawh i a bawi le hmanh a va nih sawh tu mah hngalh lo zah hngal lo nih hnu zong a hngal lomi nu a si. Cu dirhmun in a fapawpi he a va ti zammi a si hoi i Laimi kanmah lak zong ah hin hong um selaw vai ah aho nih va hram awk tlak lo nu a si. A fapawpi a zami thase ram a phan i Baibal ca chungah cun Sur lei kalnak lam i a ummi cerhti thase rawn cerhti ah khan a phan. A phan i cu tikah cun thih nun hngal lo khan a va um ko. Video chung hna kan zoh siah cun mu a tha ba ngai. Cu lio ah cun dakaw Pathian vancungmi. Bawipa vancungmi kha a sinah ra i bia an van ruah. Hagar nih ai pheh ve lo. Le hi lio caan i a dirhmun kan van ruah tikah hin Laimi lak man ah hin khi hram awk a tlak lomi these rawn ah a va thi ko dingmi a fapawpi a va thi i langta le mulukolh nih a sa va i khoika a thihnak le a ruak umnak hmanh hngalh lo dingmi nu duhnung lo ngaimi nu kha a si. Sihmanhsehlaw Bawipa vancungmi nih a rak ton. A timi cu Genesis dal 16 caang 11 kan rel si ahcun fapa pakhat na ngei lai i a min ah Ishmael na sak lai, zeicahtiah Bawipa nih na harnak kha an theihpiak. Na harnak kha an theihpiak ti cu Laimi sining zong duh a nung lo tukmi le a ruak umnak hmanh theih lo dingmi nu a vaivuan menmen mi hngerte le rungrul bantuk menmen dirhmun a nei a simi Hagar kha Bawipa vancungmi nih a van ton i bia a ruahmi cu cunglei i ummi Pa Pathian nih dakaw Abraham te chungkhar na tuarnak vialte le nihin i na si can ning vialte hi an hngalh cu. Fapa na neih lai i a min ah Ishmael na sak lai ti kha a van ti tikah hin ai lawm tuk i, aw, Pathian nih hin a ka hmuh dah e, a ka hmutu Pathian vancungmi zong cu keimah nih ka hmuh khawh dah e, a ti i, Bawipa, nang cu mi hmutu Pathian na si, a ti. Hmutu Pathian kong kha kan van hmuh. Hi zawn ah hin langhter ka duhmi te cu Laimi nih Pathian min kan sak ning te kha si. Laimi nih Pathian min kan sak tikah zeitindah kan sak ti si ahcun, Laimi nih cun thla kan cam tik le bia kan chim tikah hmutu Pathian timi hi a tlawm ngaingai, a um lo tluk a si. Zeitindah kan ti? Dawtu Pathian, dawtnak Pathian, dawtnak in a khatmi Pathian, misual dawtu, tlanhtu Pathian, sertu Pathian ti hrawnghrang lawng hi kan hngalh tikah Hagar nih cun Bawipa kha a nunnak nih ai fian ning ahcun hmutu Pathian a si a ti. A ka hmuh dih, a ka hngalh dih cikcek, a ka hngalh dih cikcek a ka hmutu Pathian a si a ti i Abraham tu nih cun a fa kong ah tumcop Pathian a si a ti ve. Kha tikah Hebrew mi hna nih Pathian cu a min kha an nunnak an ton ning in a min an bunh i daihnak Pathian Jehovah Shalom, tumcop Pathian Jehovah Jireh tiin min kha an bunh lulh i an nunnak ah hin ralṭhatnak le ṭhathnemnak tampi an nei. Kannih cu dawtnak Pathian, remnak Pathian ti lawng kan thiam tikah misual dawtu tiin Pathian hi kan fiang i Pathian sinah hin kan daithlang ngai, a kan dawt ko tiin ruahnak a chuak kho. Cucaah cun nihin ni ah Sar Hagar nih hmutu Pathian tiah min a pekmi min hin Laimi nih Pathian hi au kho hna usih ti hi sawm kan duhmi hna si tutan ah hin. Cucu dawtu Pathian a titu nunnak le hmutu Pathian ti a titu hna nunnak hi caan a rauh ahcun ai dang kho ti hi ka ruahmi si. Laimi nih cun dawtnak in a khatmi misual zong a kan hlaw lotu Pathian ti deuh in kan hmuh tikah kan nun hi a daithlang kho. Sihmanhsehlaw hmutu Pathian tiah Pathian nih a kan hmuh dih ko, a kan hngalh dih ko, a kan theih dih ko tiah ruah bu tein hmutu Pathian tiah thla cam lengmang in chimrel kho lengmang usih law, aupi kho ve usih law, kan nunnak ah hin ralrinnak le felnak le dinnak a um deuh ko lai ti hi ka ruahmi a si. Le nihin ah hin hmutu Pathian a biak kan thiam caan a cu cang tin ka ruah. Atu ah election a nai zuahmah cang i zarhkhat hrawng te lawng a duh cang. Hi karlak chungah kan rianṭuan ning, kan chim ning, Facebook le online le media ah ca kan ṭial ning, bia kan chim ning, pakhat le pakhat kan i pehtlaih ning, pakhat le pakhat kan i upat ning, kan i soisel ning vialte, kan thinlung chung i kan ruahmi, kan khuaruah tuaktannak vialte hi Bawipa nih a kan hmuh dih cikcek ko, a kan theih dih cikcek ko. Bawipa nang cu a kan hmu dih tu na si tiah ti kho usih law, nihin ni ah kan nunzia le kan hmurka le kan lungput hi tampi ai remh lai tiin ka ruah. Kan nunning zoh tikah Pathian hi a kan hmutu si loin a kan dawtu lawng in kan fiang tiin ka ruah. Pathian nih a kan hmuh dih ko ee, zei ka tuah zong a ka hmuh dih ko, zei ka chim zong a ka hmuh dih ko, zeidah ka ruahmi a si zong a ka hmuh dih ko ti Hmutu Pathian tiin Laimi nih Pathian hi fuh panh hna usih law nifatin te kan nunnak hi duh a nung hringhran ko hnga. Hagar zong hmutu Pathian nih ka nganfahnak vialte le ka temtuarnak vialte a ka hmuh dih ko caah kai lawm a ti i a zamtakmi Sarai sinah va kir law nawl ngai ten rian va ṭuan a ti tikah a kir bak i a zamtakmi a bawinu sinah a kir. Zeicahtiah khika hmun i a um i zing le zan khuamui a siseh chunceu a siseh a bawinu nih a cung i a tuahsernak vialte Bawipa nih a rak cinken piak dih ko ti a hngalh tikah thachia lo tein a kir ṭhan i Abraham te chungkhar ah sal a va ṭuan ṭhan. Nihin ni zumtu hna kan nunnak ah hin harsatnak, ngaihchiatnak, lungfahnak, temtuarnak, mualphonak thil tampi kan ton zongah a si taktak le si taktak lo nung Bawipa nih a hmuh dih i a kan hmuh dihtu a kan hngal dihtu Bawipa a um ko ti kha Hagar nunnak nih a kan cawnpiak i Hagar nih Pathian cu hmutu Pathian a si ti a hngalh i a min a bunh tikah zeihmanh ṭih ṭhan lo tein a kir i sal rian cu a va ṭuan ṭhan. Tuchun ah nihin ni ah Laimi kan Pathian hi hmutu Pathian a si ve. A kan hmuh dih ko caah Bawipa hmai ah hin duhnung le hlawm awk tlak le dawt awk tlak in kan Pathian hmai ah nung ko hna u sih. Bawipa nih kan khuaruahmi le kan zanmang tiangin a kan hngalh dih a kan theih dih i khoika kan kal i khoika kan um le zei bia kan chim vialte a kan hmuh dih ko caah cu tluk in kan nunnak a vengtu michia bik zong ramcar chung tiang i a kan ngia i a kan zul i a kan hmutu Pathian kan cungah a um ko caah Bawipa hmai ah duhnung dotla tein nun i zuam hna u sih ti kha tuzing ah kan sawm duhmi hna a si. Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Kai lawm.